Horas, salam jumpa di YouTube Sandili Perpapahan. Salam sehat selalu. Setabi dia mataraja hinakto sore pada partikenon raw manongoson sa video to kasudut na poso pencinta adat Batak. Taringot tu nama dohata di ulaun nama masuki jabu bagas bagading tua. Angiat gabi bui bohar manang modal laho mandohata di acarai. Tersongroma hata sidohonopta do upasa naning sidohonopta di acara nama masuhi bagas bagading tua. Harota sian hula-hula manang siat tulang. Perjurma tarok moleate tutuhatta perdingkap basah disaluhut dingkap basana do asin di rohana di hita na mga leon hay hipason do las ni roha di hita di obason di partikinon rohami obar tugokod do jojo muna akka hula-hula mu tulang muna song-songoni nang akana tulang muna obar tugokod do jojo muna ima nalaho makalason do makamanatehon dinaung ojak kamu mangingani bagas si bagading tumunon ope dihamu berenami do burunami tadok mamoleante tutuhatta perdinggap basay na mga lehon pasu-pasuna dihamuna gabibui tulus jala sikop di pajongjok kamu bagas si bagading tumunon tangyang nami tuamat taribata say horas mahamu di pasu-pasu tuhatta mangingani bagas si bagading tumunon anggik ma bagas si bagading tumunon gabi bagas nomor 2 bagas si buat tua pangalapan sangat pangalapan pasu-pasu mom siya namat taribata gabi inganan pertanyaan mom dalam pemujiat tuamat taribata gabi bagas si tubuan anak si tubuan buru mom dihamuna helanami do buru nami bagas si buat dami si buat las di roha si buat rezekima bagas si bagading tumunon anggik ma bagas si bagading tumunon hot di batu-batuna tugu di hajong-jonganna kumos nang dihasya kasinga asal honom ma sokatanis dua-dua merdaka belum bira martapuk belum lebu muleati matarok tuamat taribata anung ngatipak kamu marjabu asa emisi tabbatua ma parlingguman si bo amat taribataro siliut tua oras mahamatong di parorot may ngani bagas bagading tua asa dorasma tua doris adrori purbatua horas mahamu jala torhis mangingani bagas bagading tua satu nasa orma tua sa disudu saat matuboten di garas nunga saat dimasuki hamu bagas bagading tua munon sesaat mamu leleng mangulu saat panggabian saha matu parkorasan horas songoni majomang tutorial na bui pinasahat di partikenon sengge ma berguna tuak kasudut na poso mono tungadong na orang lebih rapi tamang paune-unehon asa giat bui gabi modal tuak kasudut na poso asa dohonom masuk kata nis tua asa dia berdonapuran niatuk ni burung ni raja mono tungadong na hurang tabolok kema sebagai roha horas salam dari YouTube Sandili Perpapahan. Sampai jumpa kembali.